Tini khe tamo? Nini jatiyo dol phaibo chini lab kwrwi. Tei chikon chikon dol bo chalok maya. Jatiyo dol bo abo montri bo borok chalok nai, chalok nai. Hingke chwng khe tamo? Chwng IPFT hingke kai chini borok kebo sorkari khainai kebo toto Ishwar sara, Kaitor sara toto. Chini kamno chwng khai. Ebong chwngno ADC no puno khaina phaijingo yapri swi tongo. Taklai yapri onek thaka chini. Bhaikhe sakabo high level model committee gosika, abono karjokrom tongo. Hingke tabuk nini Sixth Schedule elaka ni ain, abo chini dawi tabuk prochur karjokrom tongo. Aswk khai rwbai mani hingke nwng nini, nwng haba bachaui kolom twi khiklai, nwng bai samung tangkha, chana bukai, buma twi nini cha chana chaya, abo khaimang lab twi. Nwng se, i Khumulwngni chabi tin thani se bak khainai. O bukhukni bwskango se o chabi beri ma tongnai. Khomotani almirah chwngno khulumna bagwi chabi tin thani. Kisa o chabi chwng sek ma tongo. Omo bo thik no bai. Tabuk chwng sao je chwng majority 16ta seat mano mano ba manglak le. Rang kwrwi, ri kwrwi, gari gura bara nai manya, kotaka sabai manya, motor se sabai manya. Adi giya ang party ni samanyo ekjon sodosyo hisabe ang kok no aswk ta wani. Rang rini biyal bai nirbachon khai manya, rang rini biyal bai ang gari kai manya, apni wngmani sombhabona kom. Ang daityo sohokare kok sao. Bini tamo obab tai? Mairum maikha campaign group parinani ba, abo nijera khaimang bo. Bini nono 1 kg, obo thung kheno, ati mai khaimang. Kota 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 wana. Hingke chini 33ta division tongo. IWFT tongo, no tongo. Yo tongo, chhatro hadisa tongo. Kormojobi songothon, TNA bai TUK, nangbo tongo. Bo bo to bo to khaina. Rang kisa jetiya, jetiya. Joto jangra khawi bo ta khakai, 33ta division. Kita usul ko. 49 mamle. 49 mamle. Kintu atjon MLA tongo. Pura atjona o Bidhan Sabha tongo. Abono atjon jaga 16 to bahai se khai tongo. Hingke ahai se beng paijak de. O paimano teibo kwrak khainani. Teibo cement riwi. Cement bai hajina riwi teibo kwrak khainani. O se be. Abono, abo chwng jotono ek wngdi, jotono ek wngdi, ar joto ek wng kung wngya. BJP bo nero masa tongnai, CPM bo masa tongnai no. Tongthung. Tongthung. Abo chwng joto sajak, 100 bising 100 ni khainai yo. Nini village committee o nongni 3500 borok tongo. Nwng aro 3500 no joto ek khaimani maya. Abo bastobo kwrwi. Chwng neta rok joto ek khaimani to joto ek wngya, wngmaya. Abo ang mone khaio mwtai rok kung khaimangra. Kintu nwng aro 80 jono kebengla. 80 jono hingya, 60 jono kebengla. Aswk wng be, bujisan khai tongmo ta. Kajei, je kono bhabe hok, April o nirbachon wngthung, May o nirbachon wngthung, abo to ang